Hinay-hinay lat asyite pare. Kay nag-aasyite na imo simud. Hello, mga madipare. Maupay na kulop iyo nga tanan. Di ako yan na. Nakasakay ang multigab. Kay tikadto ko ang Marasbaran Robinson's Terminal. Kay may dako kakatuon na lugar. Kay patron yan na mga madipare. Di na ako. Tikadto ako palo ang may barangay Tirasa. Naghihinulat na ako dida in jeep na masasakyan para tikadto palulite. Mga madipare, waray pabisan usa. So yan na, di na ako kanda Kuya Alben. Ikababoy mga madipare. Di na ako, makaon na kami. Kahuman namon kaon mga madipare. Pumahuya na kami bira ka minuto nga hinadi na naghatag na Kuya Alvin intag pantagay na tuba. Kay fiesta yan na dinhi haira ha barangay Tirasa mga madipare dinhi Palo Leyte. First time ko gihapon ma-invite in fiesta mga madipare. Maupay na lang. Naging invite gihapon ako ni Kababoy. Sige na lang pag ulit akon kuro kanta mga madipare. Baga-baga good hin maupay it akon buses mga madipare. Agi daw diri kat di na angay pare. Uy, ihatag na ito, itag iya, mga madipare. Alaga dito, sigod lagi hapunit kanta, bisan diri naman nagkakaarasya, mga madipare.